Assalamu alaikum warahmatullah. Aziyar video ibá bicí important and hás video, special video. Añár uggwá subscriber e sual goijjé de añttú, e structure ibár mani hondilla óibo? Subject plus would rather plus verb one plus than plus verb one plus object. Structure ibár mani hondilla óibo? Ekkán sual goijjíl. Te bái híballa adde asé zetará báiyain de ibár maniré cúndor gorí nozaní. E báiyain hínolla yó aññí adde asé video ibáre onorálla bóli create goijjí. Te onorá video ibá cúruttu lóti céc foijjonto saiban, ar onorá zodi añár channel aijjó subscribe nogoron de óile meherbani gorí subscribe gorí rakíban. Te ibár mani óibo de dóro, for example, aññí ekkán onoráre mesal di baçé mikká ma. Onottú uggwá mobile asé, aññí onoré hoóidde onor mobile gán añáre besi félaiba né en hoiyí. One hoódde, aññí mobile ibá besattí aró rakáre fosón goijjúm. Mani mobile ibá besattí aró aññí rakáre fosón goijjúm. Toi endilla maniré daháibolla ekkán ham gorá mani diyán ham, diyán hamottí ekkán fosón gorí, ar ekkán ki nogorí, fosón nogorí. Mani yián goráttí aró yián goijjúm, híyan háttí aró yián háiyum, héçe zattí aró uçé zaiyum. Endilla hodún hotá nohoiyá, diyán comparison ore daháibo. Diyán sizor mazé ekkánore fosón gorí, ar ekkánore fosón nogorí. Endilla mani daháibo, añára nizor example gín sai age. Te aññí kessú eçé example ainní, onorá concept ibá bála gorí buzí faribán. Te onorá honó ekkán sentence or mani loi aró mind nogoríba bóli aññí acá gorír. Meherbani gorí onorá please don't mind. Te aññí de asé iín ainní de just onoráre bála gorí buzáibolla. Te dóro uggwá maiyafuaye onoré hoódde, "Will you marry me? Will you marry me?" One añáre biyá goríba né? Te one hoódde hondilla, aññí toré biyá goráttí aró moronnán fosón goijjúm. Aññí toré biyá goráttí aró moronnán fosón goijjúm. Te aññí toré biyá nogoijjúm, moronnán fosón goijjúm. Eçé ham diyán. Ekkánottí aró arekkánoré fosón gorí diya. I would rather die than marry you. I would rather die than marry you. Aññí moronnán fosón goijjúm toré biyá goráttí aró. Number 2 mazé hoódde, aññí bát háttí aró saá hánáre fosón goijjúm. Dóro, aññí onor górot giyí, one añáre hoódde bát háiba né, bát hoóna. Aññí hoóidde aññí bát háttí aró saá hánáre fosón goijjúm, mani aññí bát noháiyum, saá háiyum. I would rather take tea than have rice. I would rather take tea than have rice. Aññí bát háttí aró saá hánáre ki goijjúm? Fosón goijjúm. Number 3 mazé hoódde, futbol kéla saáttí aró aññí gúm zaáre fosón goijjúm. I would rather sleep than watch football match. I would rather sleep than watch football match. Futbol match saáttí aró, futbol kéla saáttí aró aññí gúm zaáre fosón goijjúm. Number 4 mazé hoódde, Malaysia zaáttí aró aññí kempot tákare fosón goijjúm. I would rather stay in camp than go to Malaysia. I would rather stay in camp than go to Malaysia. Malaysia zaáttí aró aññí kempot tákare fosón goijjúm. Number 5 mazé hoódde, aññí tuáñr fúañti zaáttí aró añár ham gorá fosón goijjúm. I would rather do my work. I would rather do my work than go with you. Tuáñr fúañti zaáttí aró aññí añár ham goráre fosón goijjúm. Number 6 mazé hoódde, hádiya híba inkar gorór, mani inkar gorónottí aró, híba nogosónottí aró, híba gosáre fosón goijjúm. I would rather accept the gift than reject it.